Azul fell-awen, salam ɛlikum. Ssarameɣ aql-aken-id bxir. Imi ddeqs-ayagi ur d-newwi ara taqsiṭ. Akka, akken s-qqaren, tewwi-yaɣ ddunit. Eh oui. Ass-agi di lehna, ad d-nawi taqsiṭ, u tikkelt-agi si tedyanin n Si Muḥ Umḥend. Xas ulamma ṭṭaqa seg-neɣ irkelli ssnen-tt, ḥekkun-tt, maca nekni ad neɛreḍ ad s-nefk ciṭṭaḥ, yeɛni akken qqaren, la touche personnelle, ad tt-id-nurar s tmezgunt, nessaram ad ken-teɛǧeb. Ad wen-iniɣ, ssarameɣ ad tesɛeddim akud igerrzen yid-neɣ. Di tmurt n Leqbayel n wadda, tin mu qqaren ass-a Bgayet, yettidir yiwen n wergaz d bu ssɛaya, u yernu d awelxir. Imi ayen ikseb, ḥuzan akk seg-s medden. Ula d wigi, ḥemmlen-t ugar n wayen i ten-iḥemmel netta. U i wakken ad s-d-sbeggnen belli ḥemmlen-t, yal tikkelt mi ara t-id-mlilen, d nitni i s-izeggiren s ṣṣbaḥ lxir. Oh, lxir a Si Mḥa! Wa ṣṣbaḥ lxir a Mḥa! Axir a Dda Mḥa! Ha lxir akk fell-awen, ha lxir. Ayna bxir akk i tellam? Ha neḥmed Rebbi, ha neckeṛ. S wudem imnecraḥ, yettarra-yasen akk ṣṣbaḥ lxir. Abrid ɣer wexxam n Mḥend iɛedda si tejmaɛit, imi ur yezmir ara ad ixalef lɣaci ur ten-id-ittmagar ara. Ukkiɣ-awen deg wawal d akken ssɛaya-nni yakk i yekseb, lameɛna meskin, ur t-irẓiq ara Rebbi s dderya. Muqel kan ar Mḥend meskin. Ayen akk i yekseb, di leɛmer ur t-nwala yeḍsa-d akken iwata u yefreḥ seg wul-is. Acimi ara d-yeḍs? Ineɣ d argaz lɛali. Tufa-t akk taddart. Ah, d tidet, d tidet. Ihi dayen, d ayagi neḥwaǧ ɣur-s. U yerna meskin, acḥal ayagi ara yettdawi ɣef dderya, ulac. Akka, mi ara k-ixaṣ kra, amzun akken kra ur teksibeḍ. Ulameɛna, wellah, d yisem n Rebbi ar d at meslayeɣ. Ad t-weṣṣiɣ, ya ad iɛawed zzwaǧ, ya ad ibeddel ṭṭebba. Ma yella ismeḥs-ak, xas in-as. S uzekka-inna, am leɛwayed-is, iɛedda-d Mḥend di tejmaɛit. Ah, wa ṣṣbaḥ lxir fell-awen. Dda Mbarek, labas? Xir lɛafya ay argaz lɛali. Ah, anaɣ labas a Mḥa? Lḥemdullah a Dda Mbarek. Kra tsurifin ɣer zdat, issawel Mbarek i Mḥend. Wa Mḥa! Wa Mḥa! Yerra-yas-d Mḥend. Anɛam a Si Mbarek. Acu akka k-yecqan? Ala, ala, ala lxir. Nniɣ-as kan, ma ur teɣṣibeḍ ara, bɣiɣ ad k-mmeslayeɣ ciṭṭaḥ. Ala, ur ɣṣibeɣ ara. Ulukan ɣeṣbeɣ ad nemmeslay. I d kenwi i yi-qerben. D kenwi ara afeɣ di lferḥ, di lqerḥ. Neɣ wa ad iyi-neṭlen. Akka, mazal lbaraka, mazal lbaraka. Anɛam ihi, a Si Mbarek. Yerra-yas-d Mbarek. Ncallah ad nemselḥu di lxir. Wa ɣ-iga Rebbi am lqermud, wa iddaray wayeḍ. Kker ad k-saɛfeɣ akken ciṭuḥ, ad nteddu ad nettmeslay. Akka ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak lecɣal-ik. Ad teddun yergazen-agi deg ubrid alammi i sbeɛden ɣef yexxamen. Inṭeq Mbarek. Di tidet, ur tufiḍ d acu ḥwaǧeɣ ɣur-k a Mḥend a gma. Mḥend iḥbes tikli, u yemmuqel-it-id ɣer wudem. Ihi, ayen akka i tceqqaḍ iman-ik akka? Nniɣ-ak, aql-aɣ d atmaten. Ayen ẓẓayen fell-ak, fessus fell-i. Aha, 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 ini-d acu k-ixuṣṣen. Ad k-iɛuzz Rebbi a Mḥend a gma. Ulameɛna tikkelt-agi, bɣiɣ kan ad ak-d-fkeɣ ṛṛay-iw. Ad k-ttwaliɣ amzun akken ixuṣṣ-ik kra. Ih, ma akka ulac win tettawiḍ ɣef iɣallen-ik, ur yeshil ara. Semmeḥ-iyi. Bɣiɣ amer ad d-ldit tiwwura n Rebbi. Ddwawi n ṭṭebba ṭṭuqten. Ma ulac, llan wigi dagi n Leqbayel, llan leḥcawec. Nekk jeddi, qrib 10 iseggasen i yeqqim mebla dderya. Oh, asmi n-yesɛa ɣef tikkelt. Imi d-tebdiḍ awal, ad ak-iniɣ ur stehzaɣ ara. Ulac ṭṭbib ǧǧiɣ. Ulac aɛeqqar ur ččiɣ. Ad isemmeḥ kan Rebbi, ula d imẓuren d iderwicen, kkiɣ-ten-id yiwen yiwen anda ma llan. Dayen, akka i yura. Yyah. Ihi semmeḥ-iyi a gma, ur ẓriɣ ara yagi. Ulukan ad tɛiwdeḍ zzwaǧ. Ala ayagi ur d-nḍerru ara. D tagi i yi-ketben. Ur tt-id-kkiseɣ ara seg yiri n baba-s i wakken ad tt-ǧǧeɣ gar iberdan. Rnu ar ɣer-s, ur teẓriḍ anda yella uɣbel. Ma d ɣur-i, neɣ s tidet ar ɣur-s. Msefraqen yergazen-agi. U Mḥend indef lǧerḥ-is agar. Imi iḥulfa amzun iɣaḍ akk taddart. U ɣer tmeddit, uqbel ad yerr Mḥend s axxam, iruḥ ɣer yiwet n tasaft d tazemnit di taddart. Cfant-as-d akk tsutiwin iɛeddan. Imi s kra n tmes neɣ aḍu neɣ iseyyaxen iɛeddan, ur s-zmin ara ad tt-qelɛen. Armi tuɣal fkan-as azal d ameqqran di taddart. Yeqqim Mḥend ɣer lǧedra-s, la yettru amzun d llufan. Yuẓa ɣer-s, yenna-yas: "Ufan-kem-id lejdud-iw, ufan-kem-id imawlan-iw. Ass-a, d nnuba-inu ufiɣ-kem-id. Maca, ass-a ur tufiḍ umi ara ḥkuɣ fell-am. Bab igenwan, ulukan ay tṛezqeḍ s weqcic. Yiwen kan. Ad zluɣ ikerri i yesɛan sebɛa turdas deg wacciwen-is. Ad d-nadiɣ akk timura. Ma ur t-ufiɣ ara, ad xedmeɣ agar n waya. Ad bruɣ i tmeṭṭut-iw i d iyi-d-yuzgan d tigejdit. Wagi d limin. Ubu limin, ad t-id-yawi s lqis, neɣ ad yeglu s yiri-s. Ɛuhdeɣ-k ya Ṛebbi. Ɛuhdeɣ-k. Ɣef assen ɛeddan wussan, Mḥend ikemmel tudert-is am leɛwayed-is, armi d-yewweḍ wass-n. Ageffur, ṛṛɛud, aḍu, asemmiḍ. Ass-agi mačči n tuffɣa. Mḥend yeqqim ɣer lkanun. Tameṭṭut-is la tessewway taberkukest. Ih, akken i tt-yebɣa wergaz. Ameɛna eg-as tifelfelt taqurant ad twaliɣ, ah? Wakken kan truḥ tmeṭṭut-agi ad tesmunǧer lkanun, yezzi leɛqel-is, tewwi-tt lmuja teɣli. A tameṭṭut! A tameṭṭut! Acu i kem-yuɣen? A tameṭṭut! As-d-err akken s unazaɛ, d akken tefcel wa tezzi leɛqel-is. Tura d-uɣaleɣ, tura. Ad ssiwleɣ i tjaret-nneɣ, ad ssiwleɣ i Yemma Ḥlima. Yuzzel wergaz ɣer tjaret-is ad s-issiwel. Tagi d yiwet n temɣart yettdawin s leḥcawec. Tjebber ula d taruẓi. U zik, mi ara tqesdeḍ lǧar, ad d-yas ulukan s yiwen uḍar. Mi d-tekcem temɣart s axxam, tufa-d tameṭṭut iɛedda-tt waṭṭan. Mmeslayent, msteqsant, umǧawabent. Imir, tekker temɣart ad teffeɣ, u tezzi-d ɣer Mḥend. Tenna-yas, tameṭṭut-is attan tgerrez, u siwa lxir i yellan. Iwet ɣer lǧib-is, ifka-yas lmektub-is. Ma d nettat, tefka-tt tewwurt truḥ. Iɣawel-d, yezzi ɣer tmeṭṭut-is, yenna-yas: "Acu akka yellan? Ǧǧiɣ-kem-id teɣliḍ, ufiɣ-kem-id teḥliḍ." D acu-t akka i m-d-tenna yemma Ḥlima? Tagi, mi ara d-tini kra, amzun teɣra. Tecmumeḥ tmeṭṭut-agi, u tenna i wergaz-is d akken tella tcukk. Maca, tamɣart-agi tekkes-as ccek. U tenna-yas: "Attan s tadist." Yeqqim Mḥend ɣef tgecrar-is, u iẓri-s iserreḥ zdat n tmeṭṭut-is. Wali-k lḥemd a Ṛebbi, wali-k lḥemd a Ṛebbi, ẓriɣ ur yi-tettaǧǧaḍ ara. Wali-k lḥemd a Ṛebbi.